بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан ячине бокьарай чӀужугӀадан ячине бегьиялъул ругел шартӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана ячине хъин йигей чӀужугӀаданалъулъ ячине бегьизе ккананани шартӀ кколин абун, цогидав чиясул чӀужу йикӀиналдаса жий гӀицӀай йикӀин, гьединго цогиясдасан гӀидаялдасаги жий гӀицӀай йикӀин, гьединго гъолъул валияс гъой росасе кьолаго баян гьайиги, кинай яс жинца росасе кьолай йигей абун. ГӀолин абун нехеца цӀалана гъой баян гьаюнани гъолъул сифатаздалъун яги ишарабиялдалъун. Абулеб буго валияс, мисалалъе босун, дица дир пуланай яс дуе росасе кьунайин абун, гъой горунани тӀокӀай яс гъосулги гьечӀонани, яги гьединай гьей яс дица дуе росасе кьунин абунани гъос, рукъалда жани йигей, гъосул рукъалда жани тӀокӀав гъой горунани ясги гьечӀонани, яги аскӀой йикӀун гьай яс дица дуе росасе кьунайин абунани, гьелъги гӀей гьабулин абун, гъо ясалъул цӀар гореб цогидаб цӀаралдалъун гъос абунанигицин гӀолин абун. Гьединго нехеца цӀалана, валияс абунани, дица дуе дир кӀудияй яс росасе кьунайин абун, гъолде цӀарги абунани гъос гьитӀинай ясалъул цӀаралдалъун, гъой кӀудияй яс росасе кьезе бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, дица дуе дир Хадижат абулей яс росасе кьунайин абунани, цинги гъосул васасул яс йикӀин гъой баянлъани, кӀияцаго гъосул васасул яс абун ният гьабунани, ай росасги гъо валиясги, гьеб мехалъ бегьулин абун, яги гъос гъой баян гьабунани ишараялдалъун, яги гъосул гьодалдасан цоги яс йикӀин васасул яс горунани, лъалеб гьечӀонани, гьеб мехалъ бегьулин абун. Амма гьезул гӀаксалда бугонани, кӀияцаго ният гьабичӀонанани, дица дир яс Хадижат дуе росасе кьунайин абунахъа, яги гъо валияс ишарабиялдалъун гъой баян гьайичӀонанани, яги лъалеб бугонани гъосул мугъзал-гьодалдасан цоги яс йикӀин, гьеб мехалъ гъой гъодинан росасе кьейи бегьуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وشرط فيها أيضا عدم محرمية بينها وبين الخاطب بنسب. Гьединго ячине бокьарай чӀужугӀадан ячине бегьиялъулъ шартӀ кколела гьединго, нехеца цебесеб дарсида бицараб шартӀал тӀаде, гъосдаги гъолдаги гьоркьоб насабалдалъун хӀарамлъи букӀунгутӀи бугила. МахӀрамия ячине бегьилищха, эбел йикӀа, яц йикӀа, яс йикӀа, нехеца гьабсагӀат жал рицине ругел. Гьединан насабалдалъун хӀарамлъи гъой гьаризехъин йигев, досда гьоркьобги долда гьоркьобги хӀарамлъи букӀунгутӀи бугела гъой ячине бегьизе ккананани. فيحرم به لآية حرمت عليكم نساء قرابة غير ما دخل في ولد عمومة وخؤولة. Цингийила хӀарамаб бугела гьеб насабалдалъун жиндие ячине хӀарамай чӀужу, ай махӀрамия ячине. Щегорехи Аллагьасул аят букӀиналъе гӀоло, بسم الله الرحمن الرحيم، حرمت عليكم абулеб кӀудияб аят ккола гьеб, нехеца полностью магӀна жиндир гьабичӀогун тола буго, гьаниб нехеца гьеб аяталъул магӀнаялда жанир унел руччаби щал хӀарамал рукӀунел абун Зайнуддиница гьаниб бицунеб букӀиналъе гӀоло. Аллагьас нужее хӀарам гьарунила нужер эбелал абун, Аллагьас кинабго бицун буго Сурату Нисаалъул 23-абилеб аяталда жаниб. Гьелеб аят букӀиналъе гӀоло махӀрамияй ячине хӀарамаб бугела насабалдалъун хӀарамай чӀужугӀадан. Цинги хӀарамаб бугела гӀагарай руччаби жинца рачине, амма гьел руччаби эбелалъул рахъалъан гӀимгӀаласул яги инсул рахъалъан гӀимгӀаласул яги ункъаллалъул лъималазде жанире жал инчӀел руччаби. Нехеца абун букӀанаха яцгӀал ячине бегьулин абун, амма рекъараб гьечӀин абун. Гьединай яцгӀал хадусан дальше цунагӀазаби хутӀун, хутӀарал гӀагарал руччаби рачине хӀарамаб бугила. فحينئذ يحرم نكاح أم وهي من ولدتك. Цингийила, ай, гъо махӀрамиял жал ругел мехалъ, ай, рачине хӀарамал руччаби жал ругел мехалъила, жал гӀимгӀалазул лъималазде жанире лъугьинчӀелги, гьединго ункъалазул лъималазде жанире лъугьинчӀел, цинги хӀарамаб бугела чияс жиндирго эбел ячине, гьей йигила мун жинца гьаюрай чӀужугӀадан. Ай, мун жинца гьаюрай чӀужугӀадан дуца ячине хӀарамаб бугела. أو ولدت من ولدك ذكرا كان أو أنثى وهي الجدة من الجهتين. Яги эбел йигила дуе ячине хӀарамай, ай хӀакъикъияй эбел горей, кӀудияй эбеллъун жий кколей. Жинца гьавурай чӀужугӀадан кколела мун жинца гьавурав чи, бихьинчи вукӀа гъов яги чӀужугӀадан йикӀа мун жинца гьавурав чи. Дур эбел яги дур эмен гьавурай чӀужугӀадан йигила дур эбел, ай бабушка, гьей ячинеги хӀарамай йигила. Инсул рахъалъан бабушка йикӀа гъой, эбелалъул рахъалъан бабушка йикӀа, гьейги ячине хӀарамаб бугила. وبنت وهي من ولدتها أو ولدت من ولدها ذكرا كان أو أنثى. Гьединго ячине хӀарамаб буго яс, яс ячине хӀарамаб бугела. Гьей йигела дуца жий гьаюрай, ай дуе жий гьаюрай кколела гьей, яги гьей гьаюрав чи дуца гьавурав, яги гьей гьаюрай чӀужугӀадан дуца гьаюрай, ай дур васасул яс йикӀа, яги ясалъул яс йикӀа, батӀа гьечӀо, гьей ячинеги хӀарамаб буго. لا مخلوقة من ماء زناه. Амма жиндир зинаялъул лъедасан, ай маниялдасан лъугьарай яс, гьей ячине хӀарамай гьечӀила, ячине бегьулила, амма карагьатаб бугин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, ай зинадул лъедасан лъугьарай яс ячине карагьатаб бугила. وأخت وبنت أخ وأخت. Гьединго ячине хӀарамаб буго яц, чиясе жиндирго яц ячине хӀарамаб бугила. Гьединго вацасул ясги, гьединго яцалъул ясги, гьейги ячине хӀарамаб бугила. وعمة وهي أخت ذكر ولدك وخالة وهي أخت أنثى ولدتك. Гьединго ячине хӀарамаб бугела ункъал, ай инсул яц ячине хӀарамаб бугила. Гьей инсул яц кколела бихьинчиясул яц, гьев бихьинчияс мун гьавурав, ай дур инсул яц кколела гьей, гьей ячине хӀарамаб бугила. Гьединго халат, эбелалъул яц ячинеги хӀарамаб буго. Гьей кколела чӀужугӀаданалъул яц, гьей чӀужугӀаданалъе мун гьавурай, ай дур эбелалъул яц ячине хӀарамаб бугила. فرع: لو تزوج مجهولة النسب فاستلحقها أبوه ثبت نسبها. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀин абураб масъалайила. Цо чияс ячанани жиндир насаб лъаларай гӀадан, мисалалъе босун, нуха рехун ятун йикӀарай чӀужугӀадан ячана дица, мисалха дица бачунеб бугеб, жиндир насаб лъаларей, хьил яс абун лъаларей. Цинги гъой дица ячарай гъой чӀужугӀадан дир инсуца жиндаго нахърегӀизавун, дир инсуца дагӀба балеб буго, гьей дуца ячарай яс дир яс йигин абун, цинги гъолъул насаб чӀолела. ولا ينفسخ النكاح إن كذبه الزوج ومثله عكسه. Гьанже дир ригьин Магьари биххуларила дица дов дир эмен гьереси гьавунани, ай росас гьереси гьавунани жиндир эмен, гъов инсуца дагӀба бананани, дуца ячарай яс жиндир яс йигин абун. Гьединан гъов росас, ай гъов васас гъосул, гъов эмен гьереси гьавунани, гьечӀин дур яс гьейин абун, гьеб мехалъ гъозул никахӀ биххуларила, магьари биххуларила. Амма гъос васас эмен витӀухъавлъун гьавунани, гъов инсуца бараб дагӀбаялъулъ гьей жиндир яс йигин абун, гьеб мехалъ никахӀ, ай магьари ригьин биххулин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединго гӀаксалдаги букӀунила. ГӀаксалда кинин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: بأن تزوجت مجهولا فاستلحقه أبوها ولم تصدقه. Цо чӀужугӀадан росасе кьолей йиго жиндир насаб лъаларев чиясе. Цинги гъолъул инсуца гъолъул рос жиндаго нахъе регӀизавуна, дагӀба балеб буго гъос, гъой ясалъул инсуца, мун жинца ячарав чи жиндир вас вугин абун. Цинги гъой ясалъ жиндирго эмен гьересиявлъин гьавунани, гурин дур гьев васин абун, гьеб мехалъ гъозул ригьин биххуларила, амма гъолъ гъов гьереси гьавичӀунани, витӀухъавлъун гьавунани, ригьин гъозул биххулила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца мухӀканлъиги цӀодорлъиги гьабизе гьабулеб ригьиналъулъ. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.